Oh, hello. Ani gan bo tini. Dolo sabdi tesa kana. Guys, phung kaham jotono. Hani hai lamsogo, norok nanti kaisa kwtal vlog o, hwnkhe tabuk to ang mwkhang rok sukha, mwkhang rok suwi twi tukha, twi tubai, fresh wngkha ta, hwnkhe tabuk ang mai chanai, mai chaya kho ang, mairok chawi paiwi norok maiano, hwnkhe norok ani video no puila ni simi paithak jora naitongdi, tei enjoy khaidi. Eko abo songkhe nok lepana hinwi lepui tongo. Ang phunukgwno. Nok lepai babo. Babo lepao. Hwnkhe bai bo lepui tongo, mai bo ma saya kho. Ang mai chakha no. Hwnkhe bai simi saya kho. Omo khe chwng tractor mamani. Tractor bwsa sa ma, balukya kha swk sapta kaisa hai se ko mamani. Tei aro khe tractor kotor. Omo khe chikon ta bari rok khlai jorop. Kaisa phano chalokjak khomo. Mamani swkang chikon sa nugwi puila pho tamjani hai wngkha ba. Watwi de wanani se maliya. Thanda no bale phai tongo satung kisa phano twi. Takhuma phuljagana miya babo mela ni paito haimani. Miya sajak liya hwnkhe tabuk se hinwi khe ama songo. Ko nok lepmani lengjak hwnkhe rai charwgana. Tabuk khe chwng ice cream paina thang tongo. Ice cream paima khorang khwnao nainigena. Salung tongma rw suka. Miya watwi wawi current current kwrwi tongphamani. Biko ice cream. Twi tuku je khudi boni. Kena ice cream chana phaijak. Thangja paikha. Oi kora. Hari bai dadi. Kongrai swngjak, kusungma khorang ker ker wngjak, kheno ice cream chana phaio ang. I kar khe basui. Tei kwkhwi thangjak. Moti se kwrwi nala se. Hwnkhe amo khe tamo chana sa, amo moti se kwcharo. Tabuk khe eko chwng baba bai kwnwi vote rwna bagwi thangwi tongkha. Bai song bai tei ama song hwnkhe borok himwi phaisini bising baksa hwnkhe chwng hwnkhe baba bai kwnwi phaikha ta, hwnkhe baba bai bike kai phaikha ta, mane bike rok se chana rwngya tongsio. Hwnkhe satungbo belai tongo hwnkhe bike kai phaikha, tamni hwnkhe o school ang agi porimani kwcham ta, hwnkhe chini para bai bo aswk chaliya gana no hwnkhe ba. Godi poroni phaikha ta chwng. Oroni paikha hwnkhe chwng bazaro thangna hwnwi uansugwi tongmani. Chini school kwcham. Taswk kagos mano ani oro phaiwi. Taswk oro phai kagos mano da. Babai kene. Tabuk khe eko, vote rwi paibaikha ang. Tamni hwnkhe borok bo kwrwi bwla hwnkhe datino rwi paikha ta, hwnkhe vote rwi paimani pore ang o jaga achugwi tongkha ta. O jaga pisong, kakisong, bachwisong tongo, hwnkhe borok baksa achuk tongkha. Baino naising twtwi tamni hwnkhe bai phaikha hwnkhe chwng bazaro thangnai bwla amoni bagwi. Tei satung bo onek tungmani kolomwi tongkha, aswk kheno kolom kha hwnkhe oro kisa sakolom achugwi tongkha ta. Chwngno bike bai thangnai babai, norok him phaidi. Oro khichdi chandi, khichdi chabi thani. Bo babu ba thangkha, thangsi. Tabuk khe vote rok rwbai paiwi thangna nai tonglaimani, oro ni ongkhorna nai tongmani ang momphol nugwi babuno paidi hinwi chalogwi tongo, hwnkhe momphol twlang thangsinai, taklai momphol ang belai no thokjak wngkha bagwi, taklai ni chwng tin bar char bar swk rok le chakhana, aswk thokjakha ta, hwnkhe tabuk khe chwng bazaro thangna bagwi nai tongkha. Thangwi tongo tamoni odek jora juta paina hinwi thang tonglaimani, naini gana kaham da mano manya hamya wngkha ta naya. Chudo nini ichha hamjakma tongnai. Da? Tini thangnai. Komo naithok naithok ta. Tini se mela tongmani hwnkhe tini mela wngliya tamni khe vote ni bagwi a mela tongwi paikha norok nukha na. Tini tongmani 16 tarikh o khai khibikha. Tabuk cosmetic dokan thangphina ah jaga top naimani naithokjakliya hwnkhe ba. O jaga nai gana. Teisa bazar dinya bo lang borok kom ta tini. Ye di di sang humla sa. Ta pojo swnam bai ko lama, buhurjan swnam bai sinai tei. Ando. Babo dogan swnam nai. Ha? Dogan. Tamo? Ha? Iko yang baba, ema, musuk khaijaknai. Musuk. Hey, hari ma. Ta miri khasa nang asa. Ta miri khasa nang asa. Asuk basi dengkha, asuk de. Chocha kha de. Asuk de khum de. Asuk de. Koijon borok tongba? Tabuk khe horni bagwi mui songna naitong, tok bahan tei chakumura bwthai. Tabuk khe eko chakumura ri rwkha, chakumura rwi mix khaiwi tabuk khe khulobwi rwnai kisa moji gathung. Nahari omo ri romjaknai bo tena soka tissue borok nang thangbai kha ta. Thapo songo ba tissue borok nangbai kha. Tabuk khe to twi riwi kutugwi tongkha kisa kisa. Ani thapani ignore khaidi guys. Thapani halat onek kharap. Finally guys, ani mui montwi montwi wng tongkha. Bwtwi tei kisa ranwi kari sinai, bwtwi kwbangma tongkho, bwtwi kisa swkangwi chanai ja. Current bo thangwi. 2000 years later. Tam mirik saka nwng aswk. शकल देखी है आपने? अकल देखी है आपने? Yes, dekhi hai. Mai chakha nwng? Beko, omo khe ekta basin duriani khupui puri chebo, khupui puri. Tamo mai chakha saka re? Khupui bai chao, o ten ni leg piece bai chao. Thik sadi kutu am dikhe tang. Are ni leg piece bai chao, ma khane. Thik sadi. Ja. Sadi ang nini kaisa kok sana da. Sana sadi. Ni wang kaisa kok sadi. Sana da, nwng sini tamo. School ni phaijolo bo, school ni phai hwnkhe chini phaithang phaikha. Tini hinkha hwnkhe bo, bo 7ta o thangmani, dipon 2ta o sokpaisio. Doi shooting liya hwnkhe phaikha hwnkhe tabuk ko sari ko hwnkhe chini phaikha ta. Si kwbangma subject tongo ke ang bagwi ler kata. Tei bus bo choli liya, konomwi pura kwchak wngwi phaikha. Bwrwi kahai. Bus bo cholikha, abo choli khe na. Party khaili khe, tika tika khai khe. Party. Bus o party khaili o. Sip kuri kuri, cold drink, cold drink, pasi. Tabuk khe phataro ongkhorlaikha chwng tungphla marong soba hanai. Wala i na khum nai de gana. Tamo khum gudung nung saida man? Tamo khum saida man? Koro bo kiyok sugya ko. Na, naithogo na mo? Khum bo bar bar baya ko. Nwng mar khe da naithokjak? Omo khe tamo bubar sa nwng saimaya da? Ang bo saimaya omo tamo bubar jano. Ta kholi, ta kholi. Boro sunflower hai. Phari yang tola o. Tungphla o koras tongni. Sa tongkho. Oh, hello. Ani gan bo tini. Dole sab dite sakar na thasa sab. Ago do, nini bwskangni bua beng thangkha. Nini bwskangni bua. Are no, di tarangwi thanglaio, guys. Ang bor talang sagari. Ang to talang ya nini bua no. Are beng da khibi do ka bo. Sabo. Naki bo. Bini para o kabon se nai bua. Sabo. No. Ang nini kuno bua na o. Ba khupui ya, nike bot bot ai de. Nang khupui? Se, no, no, ekta kok sanai. Chini school o ekta borok ma khikop tongkha bwrwi. Kinda? Ima, iba sing boni. Hinkhe bo lasijak khana lasa. Ha? Lasijak khana bwla. Aphuru nogo twlangwi thangkha. Aphuru juro dodi o nangjak, yago nangjak. Abo khe serang majak. Aske serang khana. Aphuru, naido, aphuru go phuru pano, tei tei, ko bahai phai ni. Ma.